Комиын том туялысьяслӧн туй. Татшӧм ӧшӧдана кывъяс улын воссис Россияса наука лун Коми наука шӧринын. Традиция серти нин лабораторияясӧ позис волыны велӧдчысь, студент и быд окотитысьлы. Кежавліс сэтчӧ и менам уджъёрт. Поверьте мне, плазма, она вот такая ярко-ярко-белая. Вы, когда на сварку смотрите, у вас болят глаза. Если вы посмотрите на это, болеть будет еще сильнее. Поверьте мне, температура сварки где-то 3000, ну, 4000 градусов. Здесь все-таки погорячее. Татшӧмсӧ школьникъяс водзын эз на аддзывны. Яр югыд би, медводз гӧрд, сэсся турун веж, лӧз. Тадзи вежласьӧ кӧрт температура содӧмкӧд. Орчча экологическӧй физиология лабораторияын абу нин татшӧм жар, но зэв жӧ интереснӧ. Поскольку в данном случае в этой вот голове сейчас не включен свет, света нет, что будут делать растения? Фотосинтеза точно не будет, значит, будет дыхание идти, основной процесс. Поэтому мы должны оценить увеличение концентрации углекислого газа. Фотосинтез, метаболизм, молекулаяс. Школаын та йылысь сӧмын кылӧны, а тані аддзылісны ас синмӧн, а геология институтын мый сюрӧ весиг вӧрзьӧдлыны позис. Горные породы, вот исходный материал. То есть нам примерно вот так и приносят. Верстьӧяслы мастер-класс дона минералъяс корсьӧм кузя. Кыдзи шуам, зарни позьӧ аддзыны. На самом деле наука, она очень рядом, она близка нашим детям. Наука пыр миянкӧд орччӧн, а челядьлы матын ставыс ӧд эмӧсь: сӧвман чутъяс, кванториумъяс, IT-кубъяс. На пыр челядь тӧдмасьӧны наукакӧд, вӧчӧны медводдза воськовъяс. Коми наука шӧринын йӧзӧдісны альманах, листбокъясас висьталӧма школьникъяслӧн наукаын шедӧдӧмъяс йылысь. На лыдын Екатерина Прошкина, биология институтын старший научный сотрудник. Получила за цикл своих работ по проблемам старения. Геронтология серти уджъясысь сылы сетлісны президентлысь премия. Велӧдчис нывка Сыктывкарса школаын, сэсся СГУ-ын, аспирантураын, а ӧні уджалӧ томъяс лабораторияын, мый восьтӧма вит во сайын. Туялысьяс сайын аскиа лун, и найӧ дасьӧсь тайӧс подулавны. Ломоносов, Циолковский, Менделеев бӧрся восьлалӧны том аспирантъяс, наукаяслӧн докторъяс и пыртӧны олӧмӧ тӧдчана вежсьӧмъяс.